Azul fell-awen, Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Uɣaleɣ-d, voilà, s tvidyut nniḍen. Yes ara d-mleɣ amek ara ad tesbeddeḍ anasiw s ara taruḍ, voilà, taqbaylit s isekkilen ilatiniyen neɣ tifinaɣ, i widak iḥemmlen tira n tfinaɣ. Voilà. Rnu daɣen aklavyi-agi yelha aṭas, imi tzemreḍ ad tesbeddeḍ tawlaft i k-iɛeǧben, tzemreḍ ad txedmeḍ le paramétrage, et mettre, voilà, une photo de ton choix sur ce clavier même. Ihi, donc, ad nruḥ ar Play Store. Voilà, téléphone Android, donc ulac wi yesɛan ara Play Store. Android n Douglas. Donc, ad nadi fell-as, ad naru Gboard. Ha-t-aya, nekk sɛiɣ-t yakan dinna. Ad t-sbeddeɣ, ad xedmeɣ installer. Ssarameɣ kan ad tili telha tuqqna. Akka ini ur yettɛeṭṭil ara. Waqila atan igerrez, 3%, 4%. Donc, akken i d-nniɣ, voilà, sɛiɣ aṭas, yeɛni mlaleɣ-d aṭas inasiwen, aṭas i sbeddeɣ. Voilà, maca nekkini yers-d deg lxaṭer-iw Gboard, d anasiw, d aklavi, yelha aṭas. Yecbeḥ. Llan deg-s les emojis, les émoticônes-nni. Il est paramétrable, tzemreḍ ad tessimɣureḍ isekkilen. Tu peux agrandir les lettres. Tzemreḍ ad tesbeddeḍ tawlaft i k-iɛeǧben. Donc, voilà, ma tesbeddemt, ma tegremt-id, ur tettendemmayem ara. D anasiw yelhan aṭas, aṭas. Aql-aɣ deg 36%, voilà. Ssarameɣ ur yettḍewwil ara. Donc, i widak i d-iqqaren ur nesɛi ara anasiw, ur nesɛi ara clavier s ara naru, tura yella ttawil akk, ay atmaten, ala win yugin. Ala win yugin, akka akk i nebda, u voilà, ur nesli ara, ur nesli ara d akken llan allalen i tira n teqbaylit, llan allalen i ulmud n teqbaylit. Et finalement, ziɣen imi nnuda, ziɣen yella lxir, lxir yella d nekkni kan ur islan ara, acku ur nettmaqal ara. Ha-tt-aya. Uma sinon yella akk i ttawil. Voilà. Atan qrib ad d-ifak. Mi d-ifuk, ad s-nexdem l'installation. Et puis voilà. Donc, yal yiwen, yal yiwet, ad s-tettunefk tegnit ad yaru s teqbaylit, s isekkilen i d-iǧǧa Dda Lmulud, akked wid i d-ikkren après, wid ikemmlen abrid-is. Voilà. Abudda win iḥemmlen taqbaylit, ad tt-yaru akken iwata. Tura leḥmala-ini mačči d imi kan, mačči d awal kan. Yessefk ad d-nesbin leḥmala-ini s leqdic d useḥbiber. Ha-tt-aya. Voilà, tura atan yexdem l'installation, yesbedd-it. Ad ruḥeɣ ouvrir. Ha-tt-aya. Ad neḍfer les étapes, voilà. Activer les paramètres. Voilà, nɛedda ad t-naktivi, Gboard. Ṣaḥit. Ha-tt-aya, configuration terminée. Sélectionner le mode de saisie. Voilà, truḥ ɣef le côté. Le côté gauche, sélectionner le mode de saisie. Ad ferneɣ Gboard. Définissez les autorisations pour obtenir. Définissez. Autoriser, معليش, autoriser. Ah, ça y est, c'est bon. Ha-tt-aya l'interface i yesɛa, ad ruḥeɣ les paramètres de langue. Langue, ha-tt-aya. Ajouter un clavier, ad rnuɣ anasiw i bɣiɣ. Donc, smenyifeɣ amer deg ssmana xir taqbaylit. Voilà, taqbaylit, d tifinaɣ, maca bon, tella tmaziɣt. Nruḥ ɣer les T. Nruḥ ɣer les T. P Q L M N, P Q R S T L M N. Amergi yura xir winna. Amergi yura xir. Ha-tt-an tama. Axemmar tama, ḍruit i d-iprezuntin tamaziɣt. Q L M N. Maɛlic. Ha-tt-aya, voilà. Tamaziɣt, ṣaḥit. Imi tura i d-uliɣ, tamaziɣt latin. Donc, ad ruḥeɣ ɣer tlatinit. Donc, je vous suggère, donc, voilà, ha-t-an iproposi-d, parce que yella clavier QWERTY, yella, voilà, ad décocher tamaziɣt, ayeni, sélectionner axir, ad tsélectionniḍ AZERTY, ha-tt-aya, pour le latin. AZERTY, ṣaḥit, ok. Ajouter un clavier. Ad rnuɣ tifinaɣ. Voilà. Toujours ad aruɣ tamaziɣt. Tamaziɣt, ki tturan daya. Donc ad inadi fell-as. Ama voilà, tifinaɣ. Tifinaɣ daɣen nezmer ad nexdem toujours s AZERTY. Donc, wis sin. Akken i yeshel, akken i clavier standard AZERTY. Ha-tt-aya, voilà. Donc, ihi, nenna-d ad nruḥ ar thème. Voilà, ad nefren, nekki ad ferneɣ, voilà, tawlaft i bɣiɣ. Nekki, voilà, yehwa-yi-d, ad ferneɣ annay aqbayli. Ha-t-aya. Donc, axemmar l'emplacement anda i bɣiɣ par rapport au clavier. Par exemple. Axemmar suivant. Daya ad regleɣ tafat. Ha-tt-aya. Très bien. Donc, wi yufan, axir ad txedmeḍ bac ad yili plus lisible le clavier, neɣ les caractères et tout. Ad txedmeḍ axir, ad désactiver l'encadrement des touches, bac ad yili plus lisible. Et voilà, ha-t-ayen u clavier inu. Axemmar appliquer. Tura ad nẓer amek ara d-yeffeɣ. Bon, ad ruḥeɣ, par exemple, ar note, ad aruɣ kra, ad teẓrem amek ad d-yeffeɣ. Ha-t-aya clavier-inu. Ha-t-aya wayi n tmaziɣt. Ad aruɣ ẓa, ṭa. Voilà, juste une remarque, tamawt kan, ma tebɣam ad tarum ǧa neɣ ɣa, c'est en appuyant, ad teǧǧeḍ afus-ik deg usekkil, le G, ha-t-aya. Wayi d ǧa, wayi d ɣa. Voilà, tanemmirt-nwen, imeddukal, timeddukal. Voilà, zuzret tividyutin-agi gar yimeddukal-nwen, akken ad tesɛum tmussni, akka ad issinen yimdanen d akken tura llan wallalen akken ad yaru umdan s teqbaylit.